Tonga sewa, manasa tsika yabu. Bonjour, bonjour olo jiaby. Magnano mbola tsara. Korialy aminareo jiaby. Za io mo tsy de foita nareo agnatin'ny vidéo ty loatra. Za tsy mahay izy ty sady tsy tia magnano izy ty koa. Fa zegny hoe mba nisy raha mahafinaritra za zegny mba hitan'ny masoko ndraiky regniny sofiko. Aleo ndraiky mba hagnano vidéo hely. Zegny hoe fa intelotelo sy magnangy hely zy hitako mivolambolagna amin'ny réseaux sociaux ato. Tsy haiko tsara moa agnaranazy iny sa Métis na Métis. Magnangy io zegny mivolagna fo agnatin'ny réseaux sociaux hitan-tegna. Ka antegna mahita azy io zegny mangigny fo. Manandraha tiagna koragniny fa aleo mangigny. Karaha zegny koa zegny nareo namagna diaspora isan-karazany. Nareo tsisy olo fankahay aminaka fa hitako agnaty réseaux sociaux ato koragnanareo jiaby, surtout anareo ino moa agnarana anareo io? MRFM. MRFM mety la France ao nareo io, tsy haiko na en France ao na la Réunion nareo tsy de haiko tany misy anareo io. MRFM source. Anareo le mivoy isan'andra ny atao hoe fédéralisme. De io koa zegny raha hitako za vao fort maraindray izy io. Mahita koa misy tsy haiko magnangy Métis igny mivolagna raha momba io resaka fédéralisme ihany. Eto ambolohany malôha amaly koragnany magnangy igny tsendriky za. Marigny loatra boka raha nivolagninao igny Métis. Marigny loatra. Satria za hitanao io agnatiny nianatra tam'zegny fotoagna zegny tamy 1980 volagninao igny tegna nabadoigny. Ataoko ohatra ray aman-dreniko teo fo sady nahay langy no nahay calcul mentaly varadatsika. Fa zay jiaby nanomboko teo zegny tamy 1980 volagninao io tegna niova. Voalohany raha jiaby natao teny gasy efa nanahiragna, tsy vitan'igny koa fa maro zegny ny raha nianaragna taloha tsy nampianary. Na resaka histoire de Madagascar fo tsy ampy ny nampianarigny ny antomboko zay 1980 zay nandeha taty. Zay ty eto an-tanàna eto. Le problème boka zay mitandregny anareo fo satria zay an-tanàna eto tsy mahasaha mivolagna. Anao eto zio ty izy koa fa mivolambolagna gagazo zay mo terme malaza aminay eto de mety tsy hainareo ivelany agny fa aminay eto zegny gagazo zegny ça veut dire andeha hinagna mangahazo amponja. Zay zegny. Zay zegny raha misy terme vaovao miasa ty aminay ty ary malaza tam'ty fitondragna raiky ty zegny atao hoe gagazo. Anao koa zegny efa mivolagna raha marigny anao fagnety na nareo zio koa taty nareo fa tagny eto zio ty zegny tsy azo atao mivolagna raha marigny. Fa zahay ndraiky magnaraka fo amin'ny koragnanareo ary tegna mahafinaritra zahay le raha volagninareo. Satria io na de io aza zegny atao hoe abadoagna zegny baka ny raha manjary hain'olo fo na bado. Marigny atsika jiaby bado tafarany 1980 nandeha taty na le mahay langy aza bado fo de tsisy dikany. Zay zegny fiainagna taty. Ary izy io zegny za mahafinaritra za koragnany tsy haiko magnangy tamin'ny aligny. Za mahita an'io maraindray Métis ty. Marigny raha volagninao. Hoe resaka fédéralisme malaza be aty amin'ny tanàna aty boka
izy koa atsangana fédéralisme io Tananarivo tsy mijaly. Igny marigny volagnanao fa misy tsy tia izy igny satria volagninao hoe le bado tsy nianatra no miteny zegny. Fa izy igny marigny satria ny raha tsy haindreo boka fédéralisme zegny ny état fédéral ça veut dire kila olo mikarakara zaka mampandroso tany igny. Taoko ohatra fo zegny Tamatavy ao grand port international, port national lehibe indrindra eto a Madagasikara eto. Raha misy zegny entagna boka la France tonga na avy France io na avy Chine io na boka ia na avy Amerika tonga l'aéroport Tamatavy ao misy amin'igny zegny handeha Tamatavy io, misy handeha Antala, misy handeha toko hoe Diego Mazinga. Fa hitanao ino le problème ty état central ty, zay entagna jiaby tonga Tamatavy ao alefa kendriky mandeha Tananarivo anaovagna contrôle. Vita le contrôle zay vao ampody Tamatavy ny anjarany Tamatavy. Ohatriny depasy mitondra entagnareo alefa Tananarivo tsendriky. Bakeo ampody Tamatavy ny andeha Tamatavy. Nagnino hoe dizy miontsaka Tamatavy io, ty andeha Tamatavy de mijanona Tamatavy, ty andeha Antala tonga de alefa Antala, ty andeha Tiliara mandeha Tiliara, ty amizay andeha Tananarivo de mandeha Tananarivo. Fa au contraire, tsy karaha zegny zava-misy eto. Tout est contrôlé par la capitale. Mitondra fatiantoko izy regny, mitondra perte izy regny, tegna manahira zegny atao hoe état central. Regnitsika jiaby koa fô rô tamy KMM, rô tamin'ny Fasimente ao Tamatavy ao, de volagniny Andriamatoa Filoha Hajaigny ty fa hoe volanareo ato zay versé ny Fasimente aminareo alenay ndesigny Tananarivo satria tsy hainareo mampiasa azy. Igny hoe ao Tamatavy ao dikan'izegny tsisy olo nandeha école feky, tsisy olo mahay mikompte, tsisy olo mahay mampiasa vola. Za gaga asa mba ino fo nahaizandreo nihinagna rango zay mihinan-kanigny misikigny lamba mampitsangagna tragno vato mijoalajoala managna bateau, managna tôbily, managnino. Izy koa rô tsy nahay nampiasa vola, tsy rarin'reo managna raha anagnandreo jiaby. Fa saingy zegny le tenin'ny Filoha Hajaigny hoe alaigny vola jiaby ty andesigny aminay agny de zahay bakeo mahay raha ampiasagna izy ty aminareo ty fa tsy hainareo Tamatavy ty mampiasa ty vola ty. Ya zegny efa karazany raha raiky savapa vokatry ny atao hoe état central daholo zegny. Fa raha io zao état fédéral mazava ho azy fa anao vahoaka mipetraka avao agnatin'ny faritra ao no mifidy présidentanao. Misy le atao hoe fifidianana président de la république. Fa misy le fifidianana atao hoe fifidianana président fédéral. Karaha io zany olo avy amin'ny tanànanao io fidinao, igny ny ataonao président amin'ny faritra ao. Mazava raha volagninao magnangy ty. Hainy tsara ino aby raha ampandroso ty faritra misy za ty, ino hariagna misy amin'ny faritra nakaty ato, atao kory hagnodigny azy, hamadiky azy hanjary vola, hagnodigny izy hanjary hariagna. Fa tsy zegny ne raha misy amin'ty état central ty. Vola jiaby atsika zio ty ikoragna resaka lavanifo. Faritany aroe concerné nio lavanio. Faritany Diego e faritany Tamatavy. Zay zegny ny toeragna misy
io lavany indrindrandrindra ny sava sy ny agnalanjoro efa 3 taogno lasa zay nisy fo zegny hetran'io lavany io angony agny Antananarivo za raha tsy diso efa mahatratratra agny amin'ny 34 milliards izy zay vory agny fa tsisy zava-bita satria raha nivolagny tam'zegny zegny agnamboaragna hôpitaux, agnamboaragna école etc. zegny zegny ny antony nangalagna zo fa raha nizy igny lasa andro agny jiska tsika mikoragna azy io ty tsisy nimpody asambava ty sava agny na agnalanjirofo agny tsisy nimpody agny tareky vola igny tsy lafo lavany agnalanjirofo tsy lafo lavany sava satria nagnino ny antony de tsotra olo ro tsy raha mahay lavany tsy de voarandreo amin'io fa roa zegny miditry antsehatra mividy io lavany io ze mo tsara hainareo namagna fa izy ty zegny nanjary société Ravatomanga zegny no mividy lavany io aminay ty izy koa zegny olo efa tsy keny ahazo agrément de tsy afaka mividy lavany io ka vokany bakeo zegny mpangeny bojo le raha de toute façon le raha tsy hainy de izy raiky migoka bénéfice aminany agny fa ny vahoaka sahira fa raha ohatra zegny olo baka agnalanjirofo président tao agnalanjirofo tao olo baka sava président sava agny hainy tsara io kabariny lavany io ary avy hatrany tonga de hainy zany magnano délibération délibéré ty fa tsy akasarotigny ty agrément io fa aloha hisy fifaninanagna fivangagna ty lavany ty izy io ty zany takatry io état central fitiavantegnan'io état central io bloqué-ndreo Antananarivo agny zegny ny fivangagna lavany tsy ro Antananarivo fa Ravatomanga ndraiky Andry Rajoely sy ny firongony rehetrarehetra ireo zegny mividy izy io de bon nahita vidéo ny magnangy anametisy io zany re mandeha zay iafarany io izy 500 tsy afaka mifamatrakoragnanao za satria zahay ty mahita za tsy ela io tagnalanjirofo tagny mbala moramora ny Sambava koa ny agny fa Sambava mo tamzaha nandalo ta Sambava tantala ta Sambava tamze 520,000 ny kilo fa agnalanjirofo agny 220,000 ny kilo tsary nataony zegny tagnatin'ny 20 taogno bon zio ty zegny efa mazava ho azy fa ho avy tatobe koragnanao 500 raha tsisy io fametrahagna état fédéral ozy izy anao hoe maro ny tsy mahay état fédéral marigny tatobe satria zavatra raiky nahavony na fenigny tsy nampianarigny ny vahoaka ino ny atao hoe état fédéral noho ny fitiavantegna ny mpanao politique ho za ny tiategna nahatonga tsy fampianaragny io hatramizay de bon ny vahoaka zegny zio ty migoka ny vokany satria tsy fantany akory ino mizegny hoe état fédéral ny état fédéral raha hazavaigny amin'ny fomba tsotra efa izy nambaranao igny kila olo avy amin'ny faritrinany mifidy président nany igny présidentanao igny no mitady moyen andafosagna vokatra anao no mitady moyen agnamboaragna reo fanagnanao tsy manjary jiaby reo satria volanao magnefa azy izy mariny eo hitanao izy gidrigidrenao izy rehefa tsy manjary raha ataony fa problemtsika zio baka satria am'izay fotoagna raha mipetraka ny état fédéral inge zao ny zava-misy na io ekipa ampirenena malagasy fo io tsy maintsy ahitagna olo isaka ny faritry ao agnatin'io ekipa pirenena ngalagna olo mahay araiky isaky ny région zany hoe isaky ny faritry handrafitry ny atao hoe ekipa ampirenena malagasy zay zegny mahatsara azy zany hoe tsy mivangongo
ho amin'ny tany araiky na mahay raha na tsy mahay raha fa afa ny mahay avy amin'ny faritry rehetra no miasa. Ataoko ohatra ta Diego teto fo. Teto anie izy eo ty nisy mpampianatra roe tao amin'ny université nahay namorogno jiro avy amin'ny alalan'ny ranomasiny. Eza ireo izy eo ty. Ny araiky maty tsy hay ino namono azy. Ny araiky tsy hita tsy aia asa ninany gagazo asa ia. Satria tsy ambela zegny le olo hagnano raha karaha zegny. Tsika ty misy manam-pahaizana. Misy manam-pahaizana ihany atsika na dia bado zegny. Fa izy dia ambarako zio zegny nahay namorogno raha jiro boka amin'ny ranomasiny dikan'izay fa manam-pahaizana zegny. Ka io faritry jiaby io zegny misy olo manam-pahaizana fa saingy blokeny état central. Tsy avela mampiseho fahaizana anany. Fa raha io zegny kila faritry apetraka mampiseho raha hainy mandroso amin'ny ankitiny faritry. Azy eo ty mizaha firenena maro tany koa fa misy commune afaka tobily. Afaka tomobily tany koa fa misy commune. Zay zegny zava-misy amin'ny firenena maro eto ambony tany. Fa aty amintsika na tany misy district aza misy mbola tsy afaka tomobily satria tsisy le état fédéral. Raha ohatra présidentanao ataoko ohatra marinindriny zegny amin'ny faritry Diana, président zegny io Diego io président voafidin'ny faritry Diana. Hainy aby karakory Nosy-be, karakory Ambanja, karakory Ambilobe, karakory Diego ito. Hainy aby jiaby zegny. Hainy aetany misy commune mbola tsy afaka tobily agnanaovagna lalagna andanany tobily mba hiboahany regny vokatra regny afahagna mivarotro regny vokatra regny hampanany raha le vahoaka ty amin'ny faritra. Satria mba hely zegny le tany iandidiany am'izay fotoana. Atahorany le vahoaka satria marikitry azy. Raha za tsisy raha ataoko aketo, za mety potipotehiny reto vahoaka reto satria za hitandreo maso isanandra. Fa au contraire an'izegny ane le état central. Le état central agnatin'ny taogno araiky indraiky anao mahita maso azy. Le président central izy. Indraiky anao mahita président agnatin'ny taogno araiky. Indraindray tsy hitanao mihitsy agnatin'ny roa taogno. Antananarivo ao mahita azy. Fa ny amin'ny faritry indraindray tsy mahita azy mihitsy agnatin'ny roa taogno. Ataonao akory migidragidra azy. Fa raha io présidentanao io amin'ny tany misy anao io hainao manabataba azy. Zay aloha zava-misy. Rehefa tsy hagnano raha degazy anao. Ary izy koa matahotra satria hitanao maso fo izy isanandra. Matahotra izy tsy hagnano raha io. Za zegny miencourager anareo agny amin'ny le mivohy atao hoe état fédéral isanandra ia mba miresaka hely mamaly koragnany magnangy boka ivelany agny igny ny any ty zegny mba ndresina anjara mba valiagna mba encouragegny ireo satria mazava loatra boka koragnandreo amin'ny OMRFM source io tegna mazava ary tegna mahafinaritra zegny raha volagnindreo satria raha io ny mipetraka tegna mandroso marigny ny faritry ny Les rebelles ont tous été éliminés au